1950, près de Kissidougou au sud de la Guinée, Mori Kanté est l'héritier de la tradition des griots, les Djeli, du Mandé, empire d'Afrique de l'Ouest qui s'étendait depuis la côte atlantique jusqu'à la région de Gao. D'origine malienne, sa mère Fatouma est la fille de Djeli Mori Kamisoko, chef spirituel des griots. C'est le vieil homme qui baptise l'enfant et lui transmet son propre nom. Mori suit l'école française et apprend à jouer du balafon, l'instrument fétiche des Kanté, car il permet d'établir la communication avec l'univers. Il est envoyé dès 7 ans chez sa tante au Mali afin d'être initié aux rituels traditionnels, au chant et au balafon. À 15 ans, il se fait connaître en jouant dans le groupe local des Apollos, quelques années avant d'intégrer le fameux Super Ray Band de Bamako en tant qu'instrumentiste, puis chanteur après le départ de Salif Keita en 1973. Rencontrant un vif succès sur le continent, il entreprend de moderniser les airs traditionnels en y insuffisant des rythmes occidentaux. Et malgré la désapprobation des anciens, il électrifie sa cora. Dès 1987, il fait danser le monde entier avec son Yeke Yeke, issu de son 5e album Aquaba Beach. Premier africain à avoir vendu 1 million de singles, récompensé par une victoire de la musique en 1988, il ne cessera de tourner à travers le monde. En 2001, Mori Kanté a été nommé ambassadeur de bonne volonté de l'Organisation des Nations Unies pour l'Alimentation et l'Agriculture, dont l'objectif est construire un monde libéré de la faim. Avec 12 albums à son actif, Mori Kanté a signé son dernier album avec pour titre La Guinéenne, après 8 années d'absence, sorti le 30 avril 2012. Dans cet opus de 11 titres, enregistré dans la banlieue de Conakry, le griot électrique revient au grand orchestre et aux instruments traditionnels tels que la flûte, Fulani, le balafon mandingue et bien sûr sa vieille kora, une ode aux femmes d'Afrique et d'ailleurs, encore trop négligées selon lui malgré leur dévouement pour la société. La star guinéenne a rendu l'âme ce vendredi 22 mai 2020 par suite de maladie et était âgé de 70 ans. Il laisse derrière lui un héritage culturel inépuisable. Son titre mythique Yeke Yeke, sorti à la veille du début des années 90, a eu un écho planétaire. Mori Kanté reste une figure incontestable de la musique africaine, voire mondiale. Avec son talent, il a su porter haut le flambeau de la culture guinéenne en général et celle du mandingue en particulier.